Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич хушнипе регионсенче нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса паракан ҫӗрсен пахалӑхне тӗрӗслеме пуҫланӑ. Ҫав тӗллевпе мартӑн 28-мӗшӗнче пирӗн республикӑна полпредӑн ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ килсе ҫитет. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинче нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе мӗнле тивӗҫтернине ҫеҫ мар, уйӑрса панӑ пайсен пахалӑхне те хаклаҫҫӗ. Ҫурт-йӗр ҫӗклеме палӑртнӑ вырӑна ҫул, ҫутӑ, газ тата ытти ырлӑх ҫитнипе ҫитменнине те тӗрӗслеҫҫӗ. Уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗ район центрӗнчен е регионӑн тӗп хулинчен хӑш инҫӗшӗнче вырнаҫни те тӗрӗслевҫӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫ ушкӑнӗ ҫавӑн пекех патшалӑх программипе килӗшӳллӗн ҫӗр илнӗ е илме ӗмӗтленекен нумай ачаллӑ ҫемьесемпе уйрӑммӑн тӗл пулса калаҫас кӑмӑллӑ. Майӑн пӗрремӗшӗнче Михаил Бабич полпред тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсемпе Раҫҫей Президентне Владимир Путина паллаштарать. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.